أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wakomori, Wakomori watukufu, mdjihundrao harumwa entsi ya Komori, masiwa yo manne. Wakomori watukufu, mdjihundrao pvondze mwe Komori, harumwa ye ardhwi zahe dunia kamili. Bali Wakomori watukufu mdjihundrao harumwa she isiwa sha La Réunion. Wakomori watukufu mdjihundrao harumwa entsi ya Farantsa jimla. Mngu narinike zidjo kana hairi nasi kamwe wapvendze. Nyi mwando mwasa mwandjia ngamdjo urambia kaye son ngiyo ndjema. Eka ye son ngiyo ndjema ngamdjo urambia, halafu ridjo handisa eze mada zari hantsi pvanu leo. Karina ukawale na mfanya hata mtriye ze j'aime, nyi mwasa mwandjia tsena, na mrambie kaye son ngiyo ndjema, ili pvadjuzi tsiwahi tsiandisa video, ikupeha upvo hari, hasibabu wandru wa isignalé waka wendji, apvo tsidjo djibiwa ka nyi mwandjia, mwandise ze j'aime, ili ridjuwa huhandisa eza rihantsi pvanu. Wakomori, mwono eze mada ikao ndo naziandziha pvanu, ndjo kao uzitekeleza pvanu usiku wa leo. O leo, ngarudjo kao undjia mbapvi harumwa ye marahaba mendji. Marahaba mendji Yusuf Abdullah. Na mtriye ze j'aime ili ye video itsidjo signalewa. Na mpartage video, mtriye ze j'aime ha windji ili itsidjo signalewa. Wakomori watukufu, hama nde heli ramwambiani, ukana haina wakati ridjo hundra mba habari ya hwamba, ngarudjo urenga miadi, rirenge miadi, ukana ngarudjo hudja rizitekeleze ha faswaha, ha biswara, ha taratibu, wanadamu waelewe. Wandru waelewe ndrongoo ye objectif yahatru wandru hama ndasi. Hauka si karila uzamba ukana pvanu, wandru si wasaya, si karitsudja pvanu rifanye video ridjulwa. Si wasaya karida kaudja pvanu rifanye video, wandru wado rike mastari, harumwa ze video ze Facebook zinu. Hauka sisi wandru mawatwaniya. Rawana e kiasi Mngu yariumbia, rawanie entsi yahatru. Samahani mbapvi titi. Apvo tsikahandza niwonese mbapvi, ukana zinu tsi mbwana za leo, radja rizitsaho rizifakuwe ili rike mastari. Sha si wandru randisa mbwana, no maha mishashi rilo nayo. Yo nde maana ikao nusu, apvo nusu, wanu waka wandiso rambulwa harumwa ezinu, maha minane ya Azali inu, rangu 2016 hudja, wandru watsuka udjulwa, warambu wadjulwao. Rao, ani, sha ngapvo sisi wasaya, ikao, raha Azali yedja yadja harumwa 2016 pvanu. Sha pvo ngaridjulwao, harumwa entsi ya Komori. Hasibabu ndrongoo zindji zahusu uwatwaniya wa uwania entsi. Parce que kwa Komori kapvatsi mndru udjo kaudja pvanu yanike leçon. Na pvo tsimwambiani pvanu harumwa ze video zapvira. Undo pvi ye shababi. Ye shababi yadjo subuti yende ya attaquer directeur de cabinet chargé de la défense. Ho tso m'attaquer face à face, ya mreme, ya msindihe, ya mbohe, yani zindru za, ya mkoba wahe uso pvontsi ne ze madossier yakana ya so pvontsi au Palais du Peuple. Wakati citoyenneté yaka uvotewa inu yafunga Sambi. Dossard, directeur de cabinet chargé de la défense. Tsizamba pvanu video zapvira. Ani, eka ngamdini redjeyi leo inu handza nionese ukana pvanu sisi wandru wana zidjomba. Randza udje ridjulwa ha Facebook, rike mastari Facebook, na sisi ngaridjulwao, ma autorité wa Komori wa wendji. Na haina mndru wa kayiri wa entsi ya Komori, ngwarirambuwao, Yo mengoni mwa ze ndrongoo ziwatrao harara. Pvo rarenga ze video zinu. Ayi pvo rarenga harumwa ze réseaux zinu. Ramba oze défauts zahao. Yo mengoni mwa zawatria balbala. Izo mengoni mwa ze ndrongoo zawatria harara. Donc, na uzuki wangu jeudi, namtriye ze j'aime ndo ndo ndo, mana kapvo wandru mapirate wadungodja we signaler video, watsongesa we video ketsudo, ila juzi. Halafu, tsikandza niwonese mbapvi, ukana kapvatsi. Tsena izo ngamsubutu nizambe, kapvatsi mwanadamu udjihundru harumwa emasiwa ya Komori, hau ho pvondze mwe Komori, unidjuo, uamini ka ngamdjo utrinwa marisiza, hau ngamdjo ndja pvahanu nibwandaye, hau ngamdjo ziya ze video, ngamdjo ziya ika ngamwandzo, ngamdjo, ani, haini zidjo fanyisha yapvo ide roho hangu pvo yaridhiwa. Sha ntsina utrinwa marisiza. Mbapvi iyo izo ndrabo. Na watrilwa marisiza hata sha izo wana ndrongoo watiti. Bon. Wakomori ngaridjia harumwa ze mada za rihantsi pvanu. Mada ya handani. Le 24 mars, wadjiri balbala harumwa mdji wa Singani, omwezi wa tsumu. Ikao e balbala iyo yende hata ngapvo wandru wandja warende hazirewe, ngapvo wandru wafungwa, wa Singani, hata ngapvo shababi yakandza apashiye yadje Tanzanie hunu, haretewa aéroport. Donc, niwonese mbapvi ukana ngamwandzo niuzise suala, mana ye suala yahusu omdji wa Singani, irengwa ngani ifanyiwa hama, ani système, ani ya kimtsudje, hau famille ya Assoumani Azali. Emana, selon ze renseignements nilo nazo. Apvanu si ngaritsantsa wao, ridjuwe, renge rambe. Alaikum salam, alaikum salam. Ngaritsantsa wao, nge ramba. Sha si tsi wandru kao ritsodjivuriza. Niwonese ukana ngapvo mwananya Fuadi Gulamu, tsimdiwaza le dzina, tsika, tsandziha le dzina lahe pvahanu, sha tsidiwaza. Ngapvo bwana mumtsudje, mwananya Fuadi Gulamu, na Suudi Gulamu. E bwana woyo uyenshi Farantsa. Hasi Komori, hasibabu ndezi, mana inu ezi ya famille. Ngapvo wandru wa mtsudje wakoza harumwa za ferzini. Mbapvi ngarisi ma convaincu. E bwana uwo, hatente juzi, mshelwa djana. Haundjilia owafoma mdji wahe Hambu pia. Mtsudje ili walapve Singani. Yende owafoma mdji wahe Hambu, wende wamba ukana, karina udjua, rirenge décision, hauka karitsudjua ngeladhimu yemba, ye Ngazidja, yambwa ilapve Hambu, nge wakati ila, ye Hambu walapve Singani, walipve Mau, walapve Singani, hau wambe wa Singani namtowe Mau ralipve Ngazidja. Hambu kedjalapvwa. Ola bwana mumtsudje uwo. Bali bwana mdiwaza le dzina. Mwananya Fuadi Gulamu. Hasi yapvo, harudi haundjilia haparo wazee wahe Hambu leo. Mtsudje. Wende objectif ndzima. Nde namna ya ushinda omdji wa Singani urendwa tsi hindru, urengwa dakandaka, ani watsirongowe, warongowa mba haki. Na pvanu handza rifanye mna rappel pvanu Wakomori mwelewe, pvanu ndisi kala wa uzamba ka Wakomori, si etabu yahatru, si udiwaza haraka. Wakati wa Sambi, o wakati wa Sambi, o Kamaldina Fretan, handa halalika o ma membres de gouvernement, wakati yo nge ministre de l'éducation, mdjuwa ezi Hambu hao. Bahi pvwaka le gari la SG, Tsoshela ula sujet ndo limenyewa. Kapvatsi mdji hau bavu wa manipulewa walipvele gari ne sirikali. Mtsudje waparo menyewa magari ya sirikali harumwa ezi ya Azali inu. Harudi wafanyiwa, wamenyewa magari wakati ya Ikililu ila. Kwadja manipulewa, walipve. Zinu zipviri, kapvadja fanya manipulation. Sha mwanadamu mwendza hikima, ndo pvanu nakandza niwaswili swafi. Naelewe ukana Azali Assoumani. Azali pvala le dzina lahe la razida kwamba, yo hambwa Assoumani Azali. Assoumani Azali bwana. Pvahe Kambi Rubani, ho Mtsudje. Yo hambwa Kambi Rubani bwana. Ani yapvo wao, ma cousin, wa baba hao, ani wa baya hao, mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Wasiya wa Kambi Rubani, na wone, na, ani yo nde famiyi ya Azali. Ndo watsahao Singani, walapva, warenda tsi hindru. Pvangu mimi leo inu, hani, ngamwandzo niuzise pvanu. Omdji wa Mtsudje. Amrongozo wa Mtsudje. Epvanu nyinyi wa Mtsudje, nyinyi ndo mwahimiliya ze ndrongoo zidjiri harumwa ene masiwa yahatru, ne ze ndrongoo zadjiri Singani mzihimiliya. Ani omdji wa Singani urendwa tsi hindru. Hau inu nde famiyi ya Assoumani Azali, ndo wandzao warende wa Singani tsi hindru. Est-ce que pvanu wa Mtsudje jimla, ngamdjibiwao zenu wa Assoumani Azali yazifanyao? Analyse zahangu mimi ndjo zitowa pvanu. Nge ketsudjisa, uka mdji dja Mtsudje. Mwamba nyinyi kapitali ya bavu. Ya Hambu. Waka makandida sita waka wenda harumwa élection présidentielle na magouverneur. Kapvatsi hata mndru candidat yakana droit hau mndru yaka usoutenir mndru, mndru adjina yambilwa, yankilwa amri, yakaze photo hau banderole Mtsudje. Hapvangu leo inu ngamuuziso wa Mtsudje. Epvanu ze ndrongoo zidjiri wa Assoumani Azali yazidjirisao zinu pvanu zinu mzimiliya. E maudu wa Mtsudje. Ani, pvwe parisa mwana mu Mtsudje. Harendwa nayi, ngamdjo zidjuha mwambe kana ngapvo mwana mu Mtsudje harendwa nayi, hena mna mwahimiliya ope unu. E Singani warende. Singani warende. Singani warende. Pvanu Singani ze affaire za Idrisi, président wa SN, zindrongoo ntiti. Bo Komori. Sha Singani, wawashiwa, tsizamba pvanu harumwa ze video yahangu ambo sila dia mwiso. Singani wawashiwa centre commercial ya Comores Telecom. Wabulwa polisi. Wadja wabulwa biro ya SMPSF. Wabulwa biro ya Mamwe. Biro ya Sonelec. Singani. Ze biro izo zontsi pia zitolwa. Singani, hapvaha wandru wa Hambu ya djumwa panga pia ngwaredjei Mtsudje. Eila kuya wa Mtsudje. No ili wandru pia wani eze ndrongoo zitike décentralisé. Sha zitso sasanyiwa Mtsudje bahi. Yapvo Mtsudje raha kamdja timu kapitali. Kweli, na nyinya raisi wa iguzi sha nvu, sha pvo raha kamdja para bali bo wa Mtsudje. Nionese ukana, nionese ukana pvanu, eze zinu zika midjini, no midji kedja kautakabara. Zezi zinu zika midjini, no midji kedja kautakabari. Ngapvo midji wakana maraisi. Mtsudje kamdja trende mwakana raisi rahana Shuwani. Maraisi waili. Wazalwa mbaba mdzima, ayi mdzadze mdzima. Ali Swalihi na Djohar. No Mshuwani, ze tarehi za Shuwani kwadja paro takabari. Shuwani kwadja paro fanya ufudhuli. Ze tarehi. Kwadja paro djonesa ze taabu. Bayishwa leo ngapvo Wakomori wamba warimrehemu Ali Swalihi. Sha ye namna riko wishi hakawonesa taabu, hakawonesa raha. Ze taabu wandru wakauziona wakati wa Ali Swalihi. Sha kapvatsi wandru waparo accuser wa Shuwani. Au contraire, ngapvo wandru wa Shuwani wakauwana na Ali Swalihi. Harumwa ze tarehi. Yapvo leo nge shikitishao. Uka wa Mtsudje. Ze ndrongoo zidjiri harumwa entsi ya Komori. Ngamzikotizeo. Na pvanu mi ka tsi ndo zamba harumwa video zangu zapvira. Ukana pvanu, Assoumani Azali ho ulwawa, hau ho rendwa nayi, ida ino wana, ngedjo rengata. Sha wandru natso visionner. Wa Mtsudje walo ne ezi. Kwa nga wadjuwao. Donc, wandru wa Mtsudje walo ne ezi ngari wadjuwao. Wandru wa Mtsudje watakabari ngari wadjuwao. Wandru wa Mtsudje wadjonesao harumwa ezi Assoumani Azali inu ngari wadjuwao. Donc, pvanu nge lazimu hayini wandru watwaliyao Assoumani Azali ne ekipu yahe. Gouvernement na izo. Sha namtwaliye ne makadri wa Mtsudje. Walo harumwa ezi. Watakabari. Walo wafudhuli. Riwadjuwao. Wangapvo walo wa Mtsudje wahundra walo na poste. Watsutakabari. Ngapvo wa Mtsudje walo na poste watakabari. Ngapvo wa Mtsudje walo na poste watsutakabari, ngapvo walo na poste watakabari. Kwa hayini mndru ulo contre ne ezi ya sheikozi sha mvu shinu. Tsi lazima yado fikiri ka pvanu pvaye mndru Assoumani Azali, pvane mndru Fatihu, pvane mndru djau. Non. Nge lazimu wandru watwaliye, hata makadri ya Mtsudje. Wanendwa ne mana wa Mtsudje, kwatsurongowa harumwa za mfere zinu. Wa Mtsudje wadaza wa Saiduku harumwa za mfere zinu. Yapvo mana wa Saiduku ndapvo wazimiliya za mfere zinu, wazi ngwadjibiwao, wana wa Komori warendwa tsi hindru, ngwadjibiwao wa Komori wasiswa makaburini na muo, wa Komori kwatsuwe shindro, ani, wa Mtsudje ngwakotizeo mille fois e situation inu. Yo nde mana wa Mtsudje wadja e famille ya Assoumani Azali wadja wa profiter occasion inu. Wandzo, wairenge, wairumiliye, wa Singani, warendwa tsi hindru. Na mtriye ze j'aime ba video yandiso signalewa. Donc, tsikandza nionese, na mtriye ze j'aime ha windji mana wandiso signaler video ima wana haramu wanu. Wanakuwa na ushinda warizie ritsifanye ze video zinu. Halafu, wa Mtsudje, wakati udja, wa udjitowa harumwa za mfere zinu, hau msezi duku, sha ngamtonya swaha pvanu. Ukana wa famille ya Assoumani Azali, mtsidje mrenge Singani, mwandzo mwirende daka ndaka. Mumse apvo wende warenge watoto wani marombe ya mbuzi. Masiku ya ndjwamba wala marombe ya Singani, sha wala tsi wandru walala Usingani. Wende wadofanya conférence de presse, yatrendelwa ne directeur wa Lwatwani. Hari pvala ngwakwize uburuhani. Kaya Burhani ili yarumu watoto wala. Pvala djau. Pvala zisihi. E pvanu Burhani ngena ndrongo hindri. Burhani adjo do préparer mba. Worenda Idrisi nayi. Badi Idrisi. E mana ya waswili hata waswili leo yalo président wa SN ya Burhani Hamidu. Yakaudjuwa Burhani ndo katsira bo, ayi yakaudjuwa Idrisi ndo katsira Burhani ya mtopani yakaya. Izo ndrongo rizidjuwao. Burhani yamrenga conseiller juridique wa assemblée yadja yambe hau CENI, yataya waswili pvala. Nku. Ya mferi ya Singani inu. Ngandzo itournewa na Singani bo Wakomori wa gari la valeur ya 1 million 500, walilipvi ha 3 millions. No ili pvwake amani. Wa Singani walipvi le gari no ili pvwake amani la twa mndru. Yapvo ika ufikiri zihisa yapvo bahi. Sha pvatsi buhe wandru wa Mtsudje. Wandzo watre balbala. Waringwa tsa wa Singani walapvwa. Ili ike hama pvala ngwaona pouvoir. Bahari Belu. Ngwendo ya manipuler watoto wa Hambu, wa Singani, ani ikari washije washangaze Burhani. Apvo yo, Wakomori. Haini wa Komori ulo harumwa pvahanu. Ulo na plan za handza yatabishe ye sirikali ya Azali inu. Nafikiri hata wandru wana wa Mtsudje walio na ze grand poste wa fournisse ufisidifu wahe ntsi yahatru, urendo wa harumwa entsi yahatru. Ritsifikiri Assoumani Azali bahi, no wana, mana waunga, tange djo henda hule. Sha pvanu namfikiri wandru wana wa Mtsudje, wa harumwa yezi inu, watakabari. Ngwao wendji, ngwari wadjuwao. Ili wandru wa maîtriser lingohi ba wakati udja. Rione ka, eka Mtsudje iremwa, Assoumani Azali ngudjo ka tayari, Mtsudje iangamiziwa pia. Inu ya tsi shilezi, intsi manyahuli ya mdji, intsi manyahuli ya bavu, intsi manyahuli ya famille. Sha inde ntsi yahatru. Apvo tsizi yapvo upande wa uso ya feri ya Singani. Tsikatsi ya ndziha pvala tsionesa kana ngapvo ma journaliste wa entsi yahatru. Hau wandru wambao ngwao ma journaliste. Walo harumwa alfwariat malfwaria. Ngamdjo zamba pvanu ndro. Parce que ngaishikitishao. Uka ma journaliste. Wambao o ma journaliste wadjuwao hazi ya ki journaliste. Halafu wadorenga position za uka waungwa o pouvoir, waungwa o opposition. Hasibabu wana rali kume na wana mikate na wana kushu wa ukilo wande wati wana. Wangari wadjuwao. Tsi mpaka rivumbwe madzina pvanu. Sha haini wadjo udjuwa, wadjo ishiye video nezo ramba wadjo udjuwa kari wa vizioni. Na neka mndru ngudjibu, na djibu ndro. Kiwave. Ezo ndizo randzao. Mana omwisoni hunu, omwisoni hunu, wa multiplier wa videos, na wandru watsongo ufanya video haini siku, weswifu Fatihu, weswifu ezi, hauka pvwafanyiwa budget ya 120 millions francs comoriens. Iyo 220 000 euros. Spécial de communication yahusu ye investiture yahe le 26 mai. Yapvo wao nde kina wa, yapvo ye mapesa yao ndo wandru wao nde kina wa nkilo wayo wado yala. Fungu parisa wana ma journaliste, wambao ma journaliste. Karitsudjuwa ze radio wafanyao, wafanyao hazi. Karitsudjuwa ye mraba hindri, ze page zahao wazijureo harumwa Facebook mfano, hama Facebook FM, hama Habari za Komori. Ani, ma journaliste ikao ngwao wameze harumwa alfwariat malfwaria, na uonesa haya kwatsina dignité, parce que ze ndrongoo ngazidudusao. Tsena ngazidudusao, ngazirisao. Ma journaliste mwambao nyi mashababi, kamtsi harumwa ndrongoo katsi ukwezi, na ufwaria bahi ngamwendo mwafanye video mswifu Fatihu, ili mwende mwankilwa ticket za mafura, mwende mwa harumwa ze station mbadili, mrenge mapesa mwende mwahule kushu za howana, nuhule, mhule namba za kilo za mabawa mwende mwahale danyi ze famiyi zanyu. Ngazirisao. Na pvanu surtout, emana zirisao ndapvo rimdjuwaoni, heli ya hanyu, heli rado mfikirini. Ukana leo, eka leo mndru nguhimo ya soutenir mndru, kedjazilwa. Sha na mtsoba mba kweli. Sha pvwatsi hema wandru wa bahari wa ma journaliste. Wasubuti ka hari wadjomba ukana hari ani kwatsushinda hata wahundra vision, kwatsina biswara, sha nde namna iyo zini wanu wa journaliste wahanywanyi, sha kwatsina hata ndrongo za formation ya journalisme, kwatsina hata mba ndrongo itsuka yontsi, sha ndo tsukana wadjuha walala wamba wo ma journaliste. Epvanu mndru journaliste ulo shababi ulo utsona maha ontsini mwa 40 ans. Hau ulo na 45 ans usiha. Usubuti we uconfirme ukana Mbadjini watilwa pare rangu Moroni hata Fumbuni. Si, mi kabla wa uzamba mimi pvanu, kapvadjatilwa pare, pvwafanyiwa renouvellement ya pare yakaya. Yatilwa randzo kata Ahmed Abdallah. 85. Ayi, mfiki, ayi, ah, oui, non, non, 85 ndi yapanda uha Dembeni. Pvanu kapvadjafanyiwa pare Mbadjini. Harumwa ezi Azali inu. Rangu 2016 hudja kapvadjafanyiwa pare Mbadjini. Na mndru amba mbapveze kweli. Pvwafanyiwa renouvellement. Sikarila wa uzamba pvanu. Halafu ule ungerisao ma journaliste, mndru wafanya kwezi, na ili muhundre, yani mndru wanafanya wana kwezi, ngamwandzo mrongowe we ndrongo ili zi wandru wa Komori wadodjibiwa, na apvo ani ze ndrongo mwamba wa Komori wabuhe matso, wa Komori ngwaelewa we dunia heli yendao, wa Komori waradjiha ze roho zahao, ngwadjuwa ukana ze ndrongo ngazendo nayi. Na ule ungerisao mashababi, wamba ukana ngwawaniao ezi. Haya, ngapvo mashababi wasaya, wadjirendao ma journaliste leo. Hasibabu de 120 millions ya kusudiwa ya communication yahe investiture. Ma journaliste ikao, hari wandru wadjirendao ma journaliste waka hunu wade Azali hata, wade Azali hata, wamrende tinu. Wadja waparwa, warikilwa, wana katoto wao, wadja waparwa ni shaihani, hawanika wana hazi, wabalwa ze hanywa, hapvaha kwatsuona ezi ndjema, katsi de Assoumani Azali, wala masusu wa siasa, waka udo vumbulwa. Ma journaliste ya ushi, mndru natsudja arambiye ye likoli yasoma ya journalisme. Pvanu sisi wandru rihima pvanu rerongowa kapvatsi ya paro djikaza kaye journaliste. Si wandru rona utukivu wahe ntsi yahatru, uzivi ndrongo zidjiri unayi, riusuheteo wadje, ze ndrongo zishandji. Sha sisi ma journaliste. She tabu nda wala wambao ma journaliste. Journaliste wo kado kana partialité. Journaliste wo kado pencher mahala fulani. Hasibabu tike za mafura. Hata ngazirisao. Hena mna ze ndrongo heli zilio ngazidudusao, ngazinukunayi. Ngazinukunayi, ngazidudusao. Ma journaliste wa ndrabo walo Komori, watsongo hamba ukana si ma journaliste, na pvala ngwa pencher uhudzima, ngwa ezi. Ngwandzao wende wahundre ze tike wa Fatihu. Ngapvo hata ma journaliste. Wadjirendao ma journaliste, hayini siku wadjo udjuwa wandjia harumwa ze bureau za société privée. Kisaswa za kinafsia. Hau za daula, wende wahime pvo mongoni, pvala ndjo enda narongowe djau Facebook, ngandzao ze ndrongo zinu utowe mba hindru fulani, pvanu ngandzao, ani ufanye djau, ngandzao usise djau, ani ili wahundre ze rasio zaho wana, wandru washe hao, waredjeo midjini. Enga mfikiri umndru journaliste, yamba we journaliste. Wandru watso udjuwa ye radio yafanyo hazi, hau ye télévision yafanyo hazi. Hau ye journal ya hwandzi yafanyo hazi. Sha yapvo hayini siku ngwandzo ya se Moroni, harudi yalale ya Mahame, hau yambo yalale Mitsamihuli, hau yalale Mbadjini. Na katsina gari lahe. Hau baishwa ngena gari lahe, e mafura ngu ya undronda. Sha pvo motsi mbili mi journaliste. Tsidjupara, mwanamshe wahatru Faiza Sule, omdjini Mitsamihuli, ulo dhwamana wahe ma journaliste, ufiltre, wangalie wandru wawo, makolegi wawo, wadofanya formation. Mangwa pvwa we hazi hanyu sheo, ngaridjuwa wandru matwaniya wahusu e hazi ya utrangazadji wa Komori ngariwadjuwao. He namna wako ustehi hazi hao, wako ustehi dignité hao. Ngariwadjuwao, ngapvo wahafa, ngapvo walo na muo, ngapvo mashababi walo yapvo, wawanao komba hata leo, yahusu ze haki, wawaniao ze haki zaho wa Komori jimla, ne ze haki zaho wandru waendeleo ne hazi ya utrangazadji. Sha tsi nda wanu ma journaliste waheze nipve, nipve. Nde ila nandzi he titre Alfwariat Malfwaria. Si udjuwa pvo rika Moroni yapvo, mndru ka harumwa biro ya mwananya mndru, umrungu mlauliyo pvala, utsona pvala mrondo ulo pvala, wala majournaliste, na wala tsi majournaliste, watsaho faida zahe jimla yahe majournaliste, sha wala wandru watsaho juste nde mikate yaho wana, neze kushu zaho wana. Yapvo, pvanu iyo hazi ya ujournaliste ngiyo ndapvapvo. Wa majournaliste wa ndrabo riwadjuwao. Watsona hata formation za kantsi. Watsona, ritso udjuwa hata wasome yanda hupvi ze likoli wasoma. Ritso udjuwa hata. Parce que pvanu ndo le shikomori. Tsiparo zamba harumwa video, e shikomori shahatru. Ze diplôme ziko utundwa. Nde ze diplôme za wandru wafanya droit. Ka mndru hamba tsifanya droit, yo huzisiwe dossier. Ka mndru hamba tsifanya médecine, mndru huzisiwe dossier. Sha eka huambilwa kana, antsi kantsi ya shiarabu, tsidja mwandzo tsisomo shiarabu, tsisomo usilamu, mndru tsonkilwa omdji otsamba ndzo hutubu. Kapvatsi ya paro tundwa, kapvatsi fundi mwa shiarabu ya paro tundwa, ye diplôme yahe haisomo ndahupvi, haudjau, haudjau. Majournaliste, utsona mndru hali hakura, bahi, hamba ye journaliste. Na pvanu rina ridifférencier, ye mndru ulo na telefoni yahe. Urongoa hama ndami, ni journaliste. Parce que mimi tsi journaliste. Tsizamba pvanu. Mimi tsi journaliste. Mimi mndru tukiwa na ndrongoo, wana wadjomba wao wontsi pia ngamwadjuo, zitwabia zahao. Tsirenge initiative niwa descendre, he situation ilo harumwa entsi yahatru. Ridjuzo wa Komoro wandru wanu, wanu wandru hindri. Mi tsi journaliste. Sha nda wanu wamba oka mimi, wadjiprésenter oka mimi journaliste. Halafu wewe journaliste, ngawe na droit wende wakentsi ufanye video, uswifu wandru wa hezi hata bahi. Hau mfano, uswifu opposition hata bahi, mfano. Ketsudjisa. Apvo ngami harumwa eka général. Wao majournaliste wadjihantsi uka, au ni wadjitole ukana ani wo majournaliste ma opposant. Journaliste sawa na militaire, sawa na polisi. Eka usiku wa uvoti udja, mndru ende ya voti, e droit yahe. Mfano, journaliste. Sha journaliste kadodjipvenua ka mimi mndru wa fulani. Halafu izo lelo inu ngoziono, ngashiki, hasibabu bahari wavumbulwa mapesa ya communication ya investiture, ngwatsaho wadjitole, warenge mapesa yao, wende wadopvalwa yo, wanonkilwa ze ticket, iyo nde mana wadjitole apvaha majournaliste wa ndrabo wao, ukari ngwawaniyao yezi, hauka mimi ntsudjua ngwawaniyao Fatihu hazitrendwa ndazipvi, ntsudjua eka ngapvo mndru wa uwaniya Fatihu hadjoka wa Mtsudje na mmono ngapvo moshababi mu Mtsudje, ya mdéshabiller. Ya déshabiller Fatihu, mwana mu Mtsudje, ulo Farantsa, kapvatsi yatsoona ze video, ya mdéshabiller. Yapvo kamna kaudja mrinike leçon. Murambie ndrabo, mndru nambe zadjiri, yambe zidjiri nde iwo, yambe, sha mndru atsi kentsi yadjwamba kanari, ngeze belu ngizo zindji harumwa ye mabavu. Yapvo ze bavu pia zidjoka ndjema, hasibabu zitrendwa ndazi. Ngamsubuti umwe harumwa video mwamba ukana hari Mbadjini ze ndrongoo mwenje nguo 24 sur 24. Na yapvo mwenje. Ngapvo midji hama rangu Mdjankanywa, Dembeni, Mtsini mwa Shongo, Mbuda Mbwani, o Kanzile, Itsundzu, Panda, Mindradu, Mandzisani, Mlimani. Wao kwatsuona mwenje. O wandru pia wa rentré harumwa idi. Washindi wafanya 4 jours kwadjaona mwenje. Mbadjini. Na pvo ngusubuti uone mashababi walona 35 ans na 40 ans, warenga o média wamba ukana o mwenje nguo 24 sur 24. Wanoeka belu hamba o mwenje nguo Mbadjini. Ilo djindru la guru la hitswa pvo na akili, utsoka ya hazi yahe ya todorongo etwa msasa. Sha nge irisao mashababi, mwamba ngamwaniyao yezinu. Na mwambe mba kweli, ba nganyi mashababi, ba nkedja mba mndru atsi soutenir mndru, sha mndru na cotiser ze kweli. Mimi djana, tsiparo ni mndru ulo Dembeni. Hanambia amba ukana pvanu, ngasina 2 jours pvanu, mwenje kodjadja, halafu rika ritia fidjo pvanu, rikahandza rifanye réaction. Ngapvo mndru wa Junaidi, yampara Junaidi, bahi ze ntsu izo mwenje udja kado mbili ndraru, bahi, Ani yapvo wandru waelewa ukana, ile mna mfuradi na kandza nimvurize. Kapvanu omwenje, ngambusi hama wandru waendesa omwenje, ngwafanya ukusudi, utsikaye mahala fulani, sha ukaye mahala fulani. Rangu dima hudja Dembe, hudja Mdjankanywa hudja, Mdjankanywa hudja, ya ukapvatsi mwenje. Ngwafanya hata 4 jours, 5 jours kwatsuona mwenje. Na pvo ngoono wandru wasubuti ngwazamba ukana hari ngapvo mwenje Mbadjini, mwenje ha Belu harenge mapano apve, mapano, rika pvanu rika Komori. Mapano yao yakaushinda ifanya hata 2 semaines pvo tsina upatsa. Epvanu ngapvo ngamwandzo mwambe, epvanu Mbadjini rihundru hindri. Ni mikala wa uzamba. Mikala wa uzamba, mwentsi mbili, mapano. Iyo ngiyo Hamadi harumwa entsi kamili. Azali rangu 2016, katsina ndrongo yafanya, katsi ndo ukana, de El Maarouf. Haini mndru wani wa Azali, de El Maarouf. Ketsi en fonction, rambo 3 ans, ipviri, ketsi hata marwa ye de mali yahe ntsi kamili ya rudia ya harumwa l'hôpital El Maarouf, haini bila ifanywa El Maarouf, El Maarouf, El Maarouf. Kapvatsi hata ndrongo zendao harumwa entsi, kapvatsi msadjadja, na upeu, na roho mbi, ilo nao, wandru wao, ukana, omuhimu hangu, na nile. Handza nitimize harumwa ye affaire yahe ma journaliste wao. Wamba wo ma journaliste, mana mimi ntsuwa wazaka wo ma journaliste. Niwaoni keso nyaswaha pvanu kana. Hwende santsi. Hwende santsi tsi ufwarizi. Hwende santsi tsi nipve. Pvanu pvo mlo karibu no wandru wao. Yadjo ka ndjema mwa conseiller wafanye ndrongo ndjema. Sha mtsende mwame atike, hadi mwambe andrabo, pvanu kwe pvanu, e problème, wandru wao nuwahimilie mafudjari wanu wa windji, kapvatsi uko usubuti ha ndrongo za mndru, sha ika wende pvo hamba ya nipve mba tike, hau nike mba contrat ya hazi, wendza kapvatsi hata otsosise magundji. Ngarizidjuwao. Wanu wao shwa iwo pia rukada sina wo. Ngariwadjuwao zitwabiya zahao. Ngamntsiyo yapvo, nionese mbapvi actualité, parce que pvanu, mimi tsirenge miadi. Kana ngaridjo hamba, izo ridjo ziparisa, izo ridjo ziparisa. Ngono tsidja, ndjandzi hata titre za husu ye rencontre ya djana, yahe ma Américain. Na apvo mimi nde mndru wa mwando, navumbuwe délégation ya ma Américain wala. Uka ngwadjo ka hudja Komori, waonane ne opposition ne pouvoir, ma Américain. Mi nde mndru nazamba wa mwando. Sike ngaritsantsa wao, ridjuwe, rambe. Sha leo, ntsundji hata harumwa ye côté arrivée, eba wafamba hindri, hauka raha ze ressources nlo nizo kazidja kantsi. Reze côté zo mbili. Ende mana ntsina uvumbua, ngamdjuo ndrongo zindji, ngamdjuo ukana, e mahadisi, ngao satisfait harumwa e côté yahe opposition. Sha ntsina urenga détails zindji, mana raha ntsina ze ressources pia za kantsi, o côté ya Beit Salam tsiziparisa pia. Sha yo côté ya opposition raha ndja zirédiger pia. Sha yo ngani confirmé ba tsiparisa pia eza Beit Salam. Sha nga muhimu niparise ze ressources ndro kirasmi, parce que ntsina utsodjuwa niparise renseignement ntsopveza nambe. Mpaka niparise ze normes zontsi pia. Nionese ukana pvanu androngo zo Houmed Msaidié, ula nkompara ugu msese ho Maweni. Nimonese pvanu ukana, tsimwambia pvanu juzi ukana nge muhara, he makalima yatowao. Na mwangalie bo wa Komori, mndru nandjie harumwa e page yahe ministère ya production, ya Mdeila, yo ya Msaidié, yangalie ze publication zahao wako ufanya, ika Msaidié hende pvondze, wo upréciser, ministre ngudjihundru harumwa ntsi kadha, hangurengo funvu harumwa ndrongo kadha. Bahi pvanu Msaidié ngo pvondze, hapashia, je pense, kati de samedi, de dimanche, zahe ngo pvondze. Nge harumwa ntsi karibu pvanu. Sha harumwa ye page ya ministère waonesa mahafali yadjiriu mahala yadjiriu, sha kwadja préciser Msaidié ngudjihundro ndahu. Ndo natsobu e page. ya ho ministère, yaonese, yangalie yeze publication zafanyiwa pvo, pvaka Msaidie ngo pvondze namna wa ku préciser, kangudjihundro mahala kadha, wotsohamba wentsi no mdji. Inu, kwadja préciser, ngamdjuziso. Eba pvwa, etsi nde yawambia watsandzihe mahala yaliyo hauhara. Zinu ngo nde helilo. Zinu ngo nde helilo. Djokiri tsena hadjitria balbala nde ila kiki yahamba. Parce que ntsudjua Msaidie ngena ndrongo hindri. Msaidie katsina ndrongo, wa ukana yandje balbala, yandje harara, parce que yetsi candidat, yetsi katsina parti, wadjiri ndrongo harumwa entsi ya pvaha, yetsi nde kina wadjoka urashawiri, parce que katsina ndrata no marongo yetsuka yontsi. Haka nde ila ya kiki yahamba, hakana, ani ila yamba shamba ya umeme, ya umele ya bahe, shimra hafanya abonnement ya u directeur de campagne, Msaidie kadjasoma hazi katsi uka ministre, sha katsudjua u gouverneur wo, adjudjua nde afanye hindri au yakane vision za uraisi. Hadini wenese tsena bo Wakomori ukana yenge Msaidie kweli, katsuroleya ezidjiri u, eho idjo kaudjiri, yenge kwatsuelewa ka pvanu ze ndrongo zahao zihisa, kadjadjo changer adresse ya hapvaha ne mwanahe yakaulala. Tanzania, Dar es Salaam. Hapvaha ye mwanahe haroha mwe, yuho yakaya. Nguye shihundrwa djina. Zere source izo ngasinazo. Yapvo imana wa changer ze adresse, yani waridi wahama o, wambia oma, o ze famille zahao zilo harumwa ze ntsi zinu, wehama warohe iho wali, wakaya, wende iho mahala hundrwa djina. Izo pia, ndapvo walo wahara. Ngwa wahara. Iyo ngwa wahara. Na pvanu bo Wakomori mashababi hama ndami. Narifanye, mndru nafanye analyse yahe ye maraisi walio leo harumwa ze ntsi. Mwangalie mahaya hao. Mtsuvumbu wa Senegal. Sha narisongala ula baisho hau wa mbabahe, Tchad. Mohamed Idriss Déby, Idriss Déby Itno. Ula général ula. Emaha yahe. Wangalie Assimi Goïta. Wangalie, mwangalie président wa Burkina Faso. Mashababi. Yapvo ngandzo nambe ukana, ngandzo nambe hindri. Haini shababi Mkomori. Udjihundru ngena 34 ans, wenda hata 40 ans, 45 ans. Naelewe ukana pvanu eka nguwano, nguvumbuo ndrongo zendao nayi harumwa entsi ya Komori, ngola ngudjiwaniyo. Sha kapvatsi uwaniyo mndru. Mndru ngudjiwaniyo. Owadjiwaniyao, ndasi rambao, ani mndru, ani yadjihisi. Sha wanu wa harumwa ze alfwariati, malfwari, ane ze kwezi, ne ze tike. Mashababi wakana, wandru wali wa nkilo wana riali, nge wahime warongowe. Epvanu wo kwadji urongowa ni ezi mpaka. Walipvwa mba hindru. Basi si kapvatsi mndru ulipvwa. Inde crédit yahangu, ne téléphone yahangu, ne wifi yahangu. Ndo nifanye video inu nambe zidjiri harumwa entsi. Sha wala wandru wadjina walo harumwa le djamvi ngwankilwao ze moyens. Sha tsena kwatsina zo hamba. Kwatsina zo hamba. Umwelezeni ndro ukana pvanu ndizo mi kala wa uzamba harumwa ze video zangu kapvadjaheya mndru wa 65 ans, hwenda 70 ans, 74 ans, ya kufanya révolution. Révolution yo ufanyiwa ni mashababi bo wa Komori. Mashababi wao ndo wenyi révolution. Wa 25 ans uheya hata 44 ans. Sha mimi, sha pvanu ngotsoishiya wandru makandida na watrende, na watrende. Tsizamba, tsizamba, tsizamba. Namzidze leo. Makandida waweza hao mbali. Sha pvanu ngapvo ye dignité ya kikomori, ikao itolwa, irendwa daka ndaka. Ye Komori irendwa tsi hindru, no mafudjari yanu. Ye Komori isiswa pvontsi ne mafudjari wanu. Haini mndru natsoelewa ukana ngamdjifainyiyo ena, parce que inde haki yahangu. Ngamina dossier ndjo kauyamba, wanu wende samedi, dimanche. Anto kote amna exemple. Ya usu le gashi la Komori. Iyo dossier ikao ngamina tsandiso renga ze ressources pia. Ngamina document, hata document, ngamwandzo ndje nze imprimer nizitowe. Parce que pvanu inde twamaya yahe Komori nde le gashi linu. E maadui wao watrende ntsi yo kwatsina fika ndo uka wende warenge le gashi lahatru, walirende daka ndaka, wanike wao wandzao, wahe Komori rangamiye. Tsiparo zamba, ngamziredjezo pvanu. Mndru nende yafanye analyse, yafanye utsantsauwe, yahundre zinu kwa kana pvanu kweli, au ndrabo. Raisi mzamani wa Mozambique wambwa Samora. Harenge arudhi ya Mozambique haipva wa Komori. Kau ani arudhi haipva wa Komori na isiwa ntiti. Wo pvahanu yapvo Raisi Azali ne gouvernement yahe wende warenge wanike sirikali ya Farantsa wabwa base militaire entre Mozambique. Hari ngwa surveiller ye Mayotte. Parce que wo pvahanu, gashi la Komori ngilo entre ya Mozambique na Komori, harimwa mipaka ya ho baharini na Madagascar. Ikao Madagascar jusqu'à maintenant kwatsukubali wafanye mipaka ya Komori na Madagascar hasibabu ngwaona de problème ya heze lengo. Moni, moni ho. Donc, imagine utsoka Azali ne sirikali yahe warenge arudhi irapvwalwa ni ntsi jirani. Wanike sirikali ya Komori. Zo kapvatsi wa Komori wadjuwao. Wende wabulwa base militaire yapvo ya kifarantsa wakati sa daka, mtsudjuwa kanga mwesheleyao. Waka problème ya rébellion entre Mozambique na Tanzanie. Marebeli wa Mozambique. Pvahe Farantsa wasiya pvo wende wa sirikali ya Komori, namrisaidie, ba Mozambique, o mahala hu Mtwara, na Mozambique ngiyo karibu na Mayotte, eshele marebeli wala watsudjo ndja Mayotte wadanganya, ili mrinike arudhi ila, ani ka wandru kwatsudjuwa eza hadisilwa hindri, wandru kwatsudjuwa mipango hindri, parce que ye objectif ya tsi nde uka hari rébellion, mana isa yisa. Ye objectif, isi Farantsa yakaurenge arudhi hatru yo yafunguwe yafanye base militaire yapvo, ili ya contrôler le gashi lahatru. Zo dossier djo ka uti, ani, randi so zitunda, reundjiliya hata djiri zambe za uhusu le gashi linu. Na mndru narambiye mndru ya parisha Azali ya pvumbo ndrongo za uhusu gashi. Na pvo ngwanu kwa piya ngwadjuwa uka ngapvo gashi Komori. Sha Azali kadja paro zamba. Parce que yapvo hakaiziwa mzinga kana utsi paro zamba zanu ndrongo zinu, no Wafarantsa. Donc, zintsi ndrongo za mzaha, za mferezini, inde twamaya yahe Komori. Wanu karimi pvanu ngarongowa pvanu inde twamaya yahe Komori. Ngudjo parisa wandru watsona vision, watsona ankili, watsona hikima ka umuhimu hao, de zemba zahao, na ze famille zahao. E groupe ya Gumsese ho Maweni, ola guru la hitswa ola Mfumbuni. Wandru ikao kwatsina dignité, kwatsina vision, kwa ndo muhimu hao, waranganye ntsi. Kwatsina hata fikira za ufanya ndrongo. Mndru natsorambiya, diplôme ya Belu ya ingénieur ya agronome, ya ka Sfaderi ya Mde, pendant des années, hakotize hindri harumwa entsi yahatru. Belu. Ntsuvumbwa Msaidie, ntsudjuwa msomo yafanya. Ntsudjuwa msomo yafanya. Sha, eheli wandru wako ishi ya Idarusi, Idarusi, Idarusi ngutsaitiso, Idarusi djau. E Idarusi pvo yaka production yafanya ya ingénieur wa agronome. E hakotize hindri. Ba inde yezi ilo na ma agronome wendji wa makaratasi ya diplôme ba. Mustadrani wala agronome. Ali Muhamadi wala Murungudjani kwa duka SG Affaires étrangères. Amusibala nge conseiller présidence ya agronome. Belu ya agronome. Idarusi ya agronome. Usufa Hamadi Sola Mbatsa wa agronome. Wao kwa lola uziwani. Aduko bureau ya géologie. Ani, ndjadjo shinda niwaze ma agronome, woyi Daniel Bandari, woyi agronome. Ye wandru wao, wakati, wandru wao pia wakana poste wa production. Ye wakotize hindri harumwa entsi yahatru. Hata leo wadungwa ma intelligent. Ye pvanu kapvatsi mndru ulo na ankili katsi de madhwalimu yanu Komori. Kapvatsi mndru ulo na hikima katsi de madhwalimu ya entsi ya, walo nge entsi yahatru mateka. Yo de ladhimu wa Komori walamuhe, mashababi walamuhe. Kena uparo kiri ukari mndru wa 75 yadje yatrende révolution. Yo ngandzao mashababi. Heli mko wishiya wandru wanu, pvanu Idarusi, ye ushangaza, ye ndo ndjibu wazungu. E Idarusi yemba muda daye na Belu wafanya uwandzani. Hata waudjulana production wafanya dima. E cotisation Belu yaifanya. Ukatsudo urenge marindi. Yako usaidilo entsi. Yerenga ihuza. Ye mana, yani mwambieni bo Wakomori, ye mana Belu na Idarusi ko wahandza na hata wawarudie pvala, pvala Belu na Idarusi, Belu haka ugérer projet yahe Bourgade Vanille, ye production. Ye projet iyo ikana 2 milliards de francs comoriens. Belu harenge décision, harenge 800 millions za shikomori hakotize harumwa campagne ya Assoumani Azali ya 2016. Pvala ka urécompensewa. Sha kapvatsi mndru yaka udjua Belu ka weye uenshi ndahupvi. Kapvatsi mndru udjua Belu kati Belu, e hazi yahe, ndo Maluzini, wa Mndzuwani tsuwo kuhambwa Magozi. Yo ndo pvahanu mndru ako uona Belu, pvala le gari la PNUD pvala, hadja pvala, hadubalwa ni bwana tso Muziwani. Il faut 2 heures, 1 heure, 13 heures à 14 heures, uparise Belu, upva Magozi, ngutsola Magozi yapvo, hau Mfamanga. Oui, parce que, oui, tsi mndru hana dignité, tsi mndru hana manu, kapvatsi mndru udjuo Belu ani, e Belu weyi ani, hazalwa ndahu. Ani, weyi e mana yaka udja ya récompensewa, ndapvo, tsi ndo tsoka nde 800 millions yo bahi tsena, bo Wakomori. Mwelewe ndo heli yentsi yeyo yendesiwao, Belu, kati Idarusi, mana wadjulana tsi zamba pvanu. Kati Idarusi yanda yafungwa ni Sambi, Belu nde mndru yadwenda yedjuwa Azali mba habari na ubala kantini za madziwa. Parce que nde heli Komori wandru wako unomewa, kapvatsi unomewa ha vision, kapvatsi unomewa kari wenge na ankili, kapvatsi unomewa ka, ndo tsoka, nde ze kwezi, ze alforiati, na za kantini za dziwa na makontrike na samba, Belu yaka udo zitria harumwa mna ravukati wahe yadokana ye wa veri, ye bala inde ho Assoumani Azali Itsandraya, hadja harenge décision, hadanganya ye projet ya Bourgade Vanille, ndaina Idarusi, warenge 800 millions de francs comoriens, wende waikotize, waitria harumwa campagne ya 2016, apvo Azali haonokana, ngumrécompense. Sha enga mdjua eka kweli Azali hakana hikima. Hadjorenga Humedi Msaidie yamnike le dima. Hau hadjorenga Belu nde yamnike le dima. Yende yarumie capacité yahe ne ilimu yahe yamba wasomo. Sha ndapvo kana Azali nguelewa, pvadizo mko hamba pvanu ka Azali ngudjuo wandru wanu ka wandru tsi wandru walo na hindru itswani. Parce que eka kweli Azali ngena hikima yahe ntsi, ngufikiri ntsi, kayadjorenge production, le dima yanike Msaidie. Hadjorenga Belu yalo na diplôme ya ingénieur agronome. Hau Ali Muhammad mfano, eka kweli hau Mustadrani pvo yaka hula. Parce que Mustadrani pvo yaka vice-président nda chargé wayo. Sha pvo wandru wao pia ma ingénieur wa agronome, tsi wandru wadjo kotize mbano ngo harumwa entsi yahatru maudu wadjo uru hapvo, wandru wambe ukana projet fulani ya endelea usoni. Kamba emba ndrongo Belu yaifanya. Rishukuri ya usi wamba djini. Ndapvo ukana, ye mndru ya, yani ye kaderi ya Sumbusa, ikaufayo wana wahe Mbadjini, sha hende hairenge habwa ka militaire Mbadjini, ili yadoro wana wahe Mbadjini zitswa. Wende wabu, habwa, yo nde mana ngo Belu yafanya Mbadjini, hende habwa ka militaire spécial ya udo tamarisiza Mbadjini, no ra wandru zitswa, e majeshi wao, werenge osaya pvo, wehibe mihogo wa wandru, werenge wana wandru, wandru washa wandru, yende hazi walo ni upimba. Kwatsina no, kwa iyo nde cotisation Belu yaifanya harumwa Mbadjini. Iyo nde mana ngo, iyo nde mana ngo Belu yaifanya, basi, harumwa Mbadjini. Haba ye kaderi, yakauhundra, wandru wakauhundra manufaa, harumwa ya mdji wa Sumbusa, ya pvamwedja mane, ne midji yahe Pimba, hende habuwa ka militaire. Ya Rabbi. Eka kweli Azali ngena hikima za hwendesa yentsi, hadjorenga Dhulkamali yamnike diplomasi yahe daula. Sha ye Azali, izo yafanya nde namna iyo, ufanya umale, wandru wao pia yo waendeso Fatihu. Omwandoni, omwandoni wandru wao wakaudjo enda ufanya mrondo ho biro ha Idarusi, tsaibwaneza muhundra, hauka mndru akahandza ya gérer ntsi haeshe, imkaushiya. Yo ntsi yahatru, yo ntsi yalala wa mazarifu wendji, yalala na mawali wendji, waudu wandru wahuye ntsi yahatru. Ne diaspora, wandru walo Farantsa. Parce que il faut de préciser, pvanu diaspora, yo ndo jimla ya Wakomori waenshi pvondze. Pvanu hata mimi diaspora. Sha ye diaspora ihundra omana yentsi yahatru, yentsi yahatru waihundra omana wakaze zitswa harumwa wandru, nde diaspora ya Farantsa. Ye diaspora ya Farantsa iyo ndo pvahanu Wakomori wakaza she hitswa. Enge karidja hana ye dignité ya ukana leo inu ngamdjo djuwa uka Tanzanie pvanu. Nikane muhima, nipare mwanamshe hangu na ben Saidi 100 euros. Wahe ulo Komori yazifanye. Ani, enge karidja hana iyo, karidja, ani, entsi yahatru ndo ono plan na uzo nonde. Ne za mba za mashuhuli zila pvo ya kaikai période ya mashuhuli zidja. Ani, eka ze mashuhuli zidja wandru tsodi waza mbapvi zembi, zirendwa harumwa ne ze ezi, wandru wafili harumwa mahomba maele, wafili hane ze ntibe, ani enge ze ndrongoo izo kazidja ka Komori, wandru wadjo ka plan na zo nonde. La vérité. Sha kapvatsi mwanadamu ulo harumwa bavu. Yapvo ambwe sehe, ambwe sehe. Parce que il faut wandru wadjwamba zinu. Imndru kao yani, yarumia o ilimu yahe yaisoma, wandru waili, ko waishia. Wali Swalihi, wo Mamadou, parce que Mamadou, c'est un ingénieur en agronome, wa agronome yadja yedi yakaubwa ze kaderi pia za fundi he, ai, dima dju ya mahame, sumbusa, harumwa ze ntsi, e masiwa, Mamadou, yakaubasa wale dima wakati yaka directeur, yadja yake ministre wa production wakati wa Madabala. Sha kapvatsi mwanadamu udjo hamba kana, na pvanu mstaarabu wa kweli. Tsi ndo tsoka hari ufanya médecine, yapvo mpaka utsonikilwe santé. Mstaarabu wa kweli na uonesa uhuru, ani ilimu ya kweli. Ndeka haini ndrongoo ngonikilwa yo uhundre ani uhundre solution. Waongo wao, wana waongo wao harumwa entsi, sha pvo watso ufwaria, watso ufanya kwezi, kwatsonikilwa tsi paka rudu wavumba pvanu sha ngaridjuwa wana walona ilimu ya walona hikima ya ubasa wentsi, malgré kana kwatsu aminilwa, mana kwatsu fwaria. Mstaarabu wa kweli, mndru wa hikima wa kweli, tsi ndo tsoka hari hafanya droit, ikapvo ngiyo automatique yankilwe mahakama. Haini mwanadamu mstaarabu wa kweli, donc haini proposition yafanyiwa, yankiwa, yo uhundra solution. Haini poste yankiwa, yahundre solution. Wende mstaarabu wa kweli. Par exemple, wanu ngwadjo ushanga yambo sebo ndjo udi nimtolee exemple. Mamadou. Mamadou, ze poste zindji yaziruma ministre des finances. Yapvo probabilité, ye, parce que pvanu mndru agronome iyo harumwa zisabu, iyo ngelewa toujours harumwa ndrongoo za zisabu za mapesa. Hanki, hani, wandru wotsodo fikiri, Mamadou finance, Mamadou finance. Na pvanu Mamadou ola mndru wa dima, ola hafanya dima. Sha Mamadou wakati wa hale uwo, ihundriha ukana hankilwe finance handani, haihundrihana na solution, hadja hankilwa kadwa pvili, donc wahe wala FMI, Banque Mondiale, hakauwa favoriser ze haki zahao, hakauelewa na ndro, wadumo mpoze harumwa ze gouvernement. Yapvo hakauhundra solution. Donc mstaarabu wa kweli bwa Komori, hau, ye shababi rimtsahao, nde udjo udja yatowe solution yahe ntsi yahatru, e namna la demo. Pvanu tsi karitsu yenga mndru. Pvanu ye shintabishao mimi, ndapvo nkana ngammono wandru wahimilia Assoumani Azali, wamba owe des ma jeunes devant. Hafungu parso mndru wa 55 ans, ngudjikazo kaye kina jeune, yede kine ma jeune. Mndru wa 55 ans, wo tsi jeune. Jeune, wo mndru ayandisa rangu 25 ans, hudja 44 ans, 45 ans. Apvo bahi, wo nde jeune. Sharti renge ukana hari mndru ulo na 55 ans, wo jeune. Koma udjo kawelewa, mndru adjo kawelewa kana leo inu ma jeune ngwatsanganyihao, sha Msaidie ngondo yarenge mrongowo yarongowe. Belu ngondo, halafu kudja paro ishi ya Belu, yasubuti yamba ukana mwana hangu Fatihu. Ila pia ndo ufwarizi ne waka kwatsina haya. Kudja paro ishi ya Belu yamba kana, yarenga micro yamba, mwana hangu sha yamba kana, mwanama. E pvanu Belu we mwananya Fatihu. Msaidie we mwananya Fatihu. Ani ngotsoona wo umezi uwo, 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 uwo. Ewo ndru wanu ngwadjo kauka na hikima za ufanya ntsi yahatru dje. Woko tsena ngwardi, hardi, eze tsongo, eze tsonde se ntsi yahatru usoni tsena, ndeze protection. Mndru ane wa directeur, ane wa secrétaire général, wala Najida, Najida mwana wa Said Abdallah Sheikh Swalihi, sahibu wa nizambwao, tsodjo subuti ra zivumbwa pvanu. Sha Nadija mwana wa Said Abdallah Sheikh Swalihi, hawa imposé wa secrétaire général wa ministère ya énergie, ne équipe ya Fatihu, na Daniel Bandari, na Junaidi, wa mwimposé nge yapvo. Sha, kwatsutsaha wadjuwe ka ngufanyo hazi, au katsufanya hazi, oyi mndru ndasi. Yeka ikalima iyo uka itsuroha harumwa zitswani zahe ma wanadamu wa Komori, ka entsi yahatru kayina paro waswili. Ukana mndru ngu nomewa, sha katsufikiri yafanye ndrongo hauka ye mwana wa raisi ngani mmaîtriser. Mndru katsufikiri yafanye ndrongo haukana ye mndru mshe raisi ngani mmaîtriser. Pvanu wo maîtriser tsi uka hari yapvo nguwa maîtriser. Wendji mba hindru pvala, ze enveloppe ngasongo pvala zikazwa mafunvu. Wallahi, yo nde namna ze ndrongo zikoka ziliyo harumwa ze société d'État zila. Pia. Kamono directeur nge pvala ha imposelwa ngufanyo nayi, katsutolwa, pvala ye hazi yalo nayo, ngutsorenga mapesa yandji harumwa société ila, yende yekazwa mafunvu. Swa ni mndru mshe wa raisi, swa ni mwana wa raisi. Iyo kapvatsi hata udutu hata. Hauka mtsuelewa ukana directeur ya nomewa yatrinwa mandamano, na tsuangalia wa aéroport. Ngwaona 3 mois kwadjalipvwa. Mndru hadai ze haki zahe halisansewa. Izo nde haki yahe. Ehe. Yapvo ngwaendjezao roho ndjema hosoni mwa wana wa Komori, hau ngwaendjezao roho mbi. Uka hari leo, mndru ngu nomewa directeur général wa société d'État wa Komori pia, waelewa kaye bwana weyi haishuwe. Ye bwana weyi katsina afanyao. Sha katsutolwa, hasibabu hindri. Parce que ze mali zindjia harumwa le daho, ngwatsongo neka udo hanyisa. Ngamtsongo neka exemple ya saya. Wabulwa société fantôme ya hari société pêche. Ido fanywa blanchiment. Vwadju. Iyo, sinambo sema hamira rwa umine rangu ya saya, bwa ngeri redjeziwa ibulwa. Sha pvo kapvatsi kutsuishia wa Komori, toujours ngwa, wala wa Yahudu. Ze vedeti za Kaiho zirengwa zihuziwa, ze motori za Kaiho zirengwa zihuziwa, e magari ya Kaiho yarengwa yahuziwa, yamilikiwa ni yafanyiwa ya personnel. Sha pvo kapva ngao ma intouchable parce que yele daho lifanyiwa blanchiment, ngali blanchissewao mapesa. Iyo nde namna ze ndrongo ziliyo. Kosi karitsuyenga mndru, karitsuyenga madzina, karitsuyengwa suraya, eka mndru nge bogosi, yo ndo hao, ye bogoso hao mndru mshe hahe, eka mndru nge mnyongofu, yo ngudjuka na konso hao, eka mndru nge na ilimu, na ionese wa Komori wa ione ilimu yahe. Izo ndisa, pvanu wendru wendji wanu tsena, wasomesewa ha bursu ya mikataba he daula na daula mahala yumo. Halafu kwa wende wadja kwatsutsaha watowe zo wasoma, hau pvanu nde heli ilo. Parce que tsena mimi ukala wa uzamba, ukana nga mashababi wendji wadjikaza ukana wasomea Senegali, wasomea Cheikh Anta Diop, wasomea Meknes yo Maroc, wasomea Ankatsu, wao wendji wahao. Ndo utsokaya, warenge ze diplôme wadja wamba ngarifanya ngasina bac plus 5. Sha shababi wa kweli, yasoma ho kweli, yakantsi harumwa ba ya tabiha hata yaelewa ukana wandru zahe ne famiyi zahe wasimbuha hata yawaswili. Yahundre diplôme. Kadjadjo, ya mwando, un ingénieur, bac plus 5, utsi mndru ya lazimu yalewe sirikali. Utsi mndru ya lazimu yafanye kwezi ya mndru wa sirikali. Lazimu yafanye, yani, yarumie she hitswa shahe, hata ya arrive au plus yado, wandru wado mredjei. Mndru yasoma ndro, mtsudjuwa na mndru nalewe na hamba, mndru yasoma ndro, utsi mndru wa ule wa sirikali, un ingénieur wa bac plus 5. Wo mndru wa ufanya biswara, she hitswa shahe, ya ankili yahe, ifanye hazi, ya créer ndrongo. Ili ye sirikali wado mredjei wamrumia. Pvahe warema ze facture wamlipva. Sha pvanu wandru wanu emana watso ushinda wa, emana wenda wofanya ze kwezi, wahundra ze contrat, wa Komori, mashababi wanu pia wangu harumwa ze ntsi mbali na mbali, waredjei Komori. Ngamfikiri ukana kweli, mndru ngudjo hamba ukana ngena master 2, haka Senegali, hatimizi sha, hadjihundru hapashia, hatsaha visa hendza he Farantsa. Hasibabu hindri. Emana, nguyelewa ukana, kadjasoma ndrongo. Na pvanu, na ndo ukana, pvanu ye Komori ketsulinda ma Américain, na ma Européen, wadje wa yobesa uwe. Ndo wa Komori wao hawao. Ndo wa Komori wao hawao. Halafu eka kweli mndru mwa shababi ngwamba uka wasomo. Ngwamba ukana wastahiki waendese ntsi hatru. Ngwao harumwa kwezi. Na umezi. Na usisa ze famiyi zahao ntsini, hasibabu wana ticket, hasibabu wana contrat. Quand même. Iyo tsi wonesa ka msomo. Ukana hari mredja yangu hayo Senegali hadja, haonese diplôme yahe, yapvo, nende naone directeur fulani, hau naone ministre, hau député fulani, yende yanitsahishe mba contrat. Parce que kutsudji amini. Sha ini mndru udji amini, kadofanya kwezi. Yonese kana pvanu yentsi iyo ketsulinda wandru. Yentsi iyo kena ulinda ma Américains, hau ma Européens, nzambo. Hau wandru wa Golfe. Wadje waibasa uwe. Impossible. Eka kapvatsu, kapvatsi, karidjaratsa ze mmo zahatru, haini Mkomori yaelewa, haini shababi yaelewa ukana entsi inu ini, ngena parti yao, ngami haku nikotize mbapvi yahangu. Karina uwaswili. Impossible. Haini shababi ngandzao yaelewe ukana yentsi inu yahahe. Haini shababi ulo harumwa entsi ko ramme ramshe ngandzo ya kauseshe itswa dingohi. Yaelewe ka, wandru waelewe ka, pvanu yentsi inu, inu yahatru, sontsi. Ngari tsina droit. Hauka pvanu eze ndrongoo zinu nazamba pvanu mwandoni, zindrongoo zipangwa pvanu pia. Zindrongoo zipangwa pvanu pia, ndele gashi linu, yo nde twamaya yahe ntsi ya Komori. Enga ritsongo bula fami, hau ikundi sha wandru, bahi, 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 bahi. Wende warenge ntsi yahatru, wahirenge mateka. Enga ritsongo buliya fami na ikundi, wende warangamize maesha yaho wa Komori pia jimla. Eze mana katwari rivumbulo uka ngwao ma milliardaires haini, wahule Farantsa kamili, ilu gashi, na gaz, rivumbuliwa onizo. Ye mana Arabie Saoudite wadjidjusa uno djivuriza ilo ndele gashi, sha tsi nde Alkaba. Ndele gashi, walo nilo hawindji, ne Emirati, ze pays Golfe pia. Iyo, halafu pvatsu sisi. Ngasina le richesse iyo yavumbulwa yakantsi kirasmi. Ngaribuliyao mashababi ngwambuliyao. Mashababi wa Komori ngambuliyao, mndru subuti mwamba kana Azali kapvatsi ulo na nkili harumwa entsi ya Komori kati ya Azali na ene mwanahe. Kapvatsi mndru ulo na nkili Komori kati ya Azali ne mwanahe bahi. Halafu wao mashababi kweli ndo wazamba wao wasubuti wado hamba. Tishi yanga mwa waka hamba lelo kana Azali ngurumo hata 2029, Fatihu dje yarenge. Sharia ndashi. Pvanu baishwa Azali ngena ze anzima za humnika. Sha iyo hotsorisa mndru shababi, yamba ukange shababi yazambe. Parce que yapvo rida yere kahazamba ya Mungu ono kana ye katsudji amini yeye. Ani iyo nde ze ndrongoo ziwaniyao. Ngariwaniyao ze haki zahatru. Azali ze plan zahe pia, idjo kiri kapvanu le gashi ilo, ani hasa hankilwa mapumba ya mali yatso mashashi, ili litsivumbulwa hau, ngalirengwao, hau ngalifanywao système zindru djina, karitsudjua. Iyo nde mana kaladhimu riombe dua Mnyezi Mungu yadjaaliye wandru wanu, madhwalimu yanu yarohe, wadje wandru, tsi ndo tsoka wadje wandru, sha wadje wandru waadilifu, ridjuwe haini Mkomori ya ngena droit yadjuwe yezendao harumwa entsi ne richesse yahatru he namna iswarifulwao. Wanu kapvatsi mndru yengo mndru. Hau kapvatsi mndru adjo yenga mndru mra mrende. Kapvatsi uyengo mndru. Mimi, eka mndru nguyengo mndru nadja mrende. Kwemi, nedjuwa pvo tasa ndjo ne bayandru hangu le maridhiki Mnyezi Mungu yantini. Kapvatsi udjo kaushinda ya itowe pvo hanyu adjo katsi Mnyezi Mungu haidja. Sha pvanu ho karikentsi pvanu rido hamba zanu kozi pvanu kapvatsi mndru wambo, mwambo, pvanu karitsuamba mwambo bahi ngarambao wa Komori walamuhe dingohi. Hauka wakati wa ladhimu wa Komori walamuhe udja. Hauka pvanu inde haki yahatru sontsi. Leo sisi riumbiwa rido hamba remuhashirishani. Sha pvatsi hondre mashababi, kedjambwa mndru atsisitene mndru fikira. Kedjambwa mndru atsisitene mdjomba he ba yalo hula hondra omba hondre mnikaye. Mana ele yahe Komori. Kapvatsi mndru kositene ha fikira. Sha izo ndizo ritsaho zishandji. Mndru adodunga mndru ha idéologie. Mndru adunge mndru ha biswara. Mndru adunge mndru kaweyi swiri. Ye waswili pvanu. Swiri ngudjo harumwa mwaha eka hawaswili ngudjo fanya madrongo harumwa entsi. Sha tsi ndo tsoka hari na mwende na rihimiliye pvanu bahi, ba pvanu ndo pva, amhundro, kuti na hila bahi. Izo ndizo remao, ndizo rikontreo. Sha rotsodo zamba si karitsuyenga wandru. Karitsudjuwa ngaredjo kauyenga wandru ha sababu hindri. Nge irisao surtout, e mashababi, warenga uze video, wamba ukana. E makandida na watrende. Epvanu ngamfikiri ukana Burhani Hamidou ngena, par exemple, 70 ans, hau 68 ans, Abdou Soefo ngena 74 ans mfano. Wao, na Mamadou na wao pia. Wao ngwadjo, ani, wao ngwadjo kaudja warenge ntsi yahatru. Wabaki yapvo bahi hama hata dahari. Wao ngwaritsaishiyao sisi. Wao ngwaritsaishiyao sisi ne apvo révolution yo mashababi. Ndo ladhimu waiwanie. Wandru waladhimu waiwanie ntsi yahatru mashababi. Walo na hikima na biswara waelewao ukana haki zahe mkomori ngizo namna kadha. Hepvanu wakomori hapvaha ngamwamini ukana walamuha, parce que wakomori ngwa voyagé hakuu. Wakomori ngwaonao zidjiri harumwa ze ntsi mbali na mbali. Wakomori ngwaona, mi ntsutsu kana nde zadjiri Senegal bahi, sha hata nde maendeleo usoni. Nde maendeleo usoni, mndru nende Kenya, apvo ende yaone Nairobi. Mndru nadje Dar es Salaam pvanu yaone namna wa avancé. Mndru nende Addis Abeba, ende ya avancé. Sisi wakomori, si ndo wandru ikao, eka mndru hadezi wamba wo mu Ethiopie, mndru mana. Parce que ndo ona harumwa ze reportage hale, eka waka harumwa misère na taabu na hindri. Ha, oyi mndru tsufanana mu Ethiopien. Ye mndru nende Addis Abeba, apvo apvaha ende yaone. Na iyo normal, ntsi dja Ethiopie, 130 millions d'habitants. 130 millions d'habitants. Addis Abeba bahi 9 millions. Bahi Addis Abeba ze pare zilo yapvo apvaha, mndru natsuenda Addis Abeba apvo ende yaone. E développement. Izo ndizo sisi ritsahao riwanidi uwo, harumwa ze ntsi zinu rendao. Sha tsi ndo tsoka hari bahi ngari wakomori ngwa voyagé mndru na risome. Izo ndizo kwamba, epvanu maministri wanu. Sha ndi helilo, maministri wanu wendji, wakado dja wesoma zinu harumwa ze atelier ni mabundjilo wadjao munu, wotsobaki harumwa ze loteli, waripara. Wadja rideri wanke watoto wareme, wadi wapashe ntswa pvili waredjei, wotsina hata wende wawonesa ukana pvala ribala ndrongo fulani, hau ritsoma ndrongo fulani, hau narifanye ndrongo fulani, hau ngapvo loteli na ilala, yambwao Serena, hau yambwao Rotana, mfano, kairiri indji ya contact ndasi nao, wadje wabuwe loteli nkuu hama nda iyo hunu. Omuhimu hao, wende wadja wafanywa mtiriri, owaunwe ndjizi, wanwe ndjizi, owaufanywa mtiriri, wafanywa mtiriri, harudi waredjei wende zao. Harumwa ze boîte de nuit zinu, hapvaha ndo walo hara, pvo rohima rudorongoa wadjuwa uka ngasi hunu. Wallahi. Sha ngapvo wendji. Ngapvo madirecteur wendji, ngapvo maministre wendji. Wariko wa Paris harumwa ze boîte de nuit hunu, wela, tsi ndo tsoka mrende boîte de nuit, yo problème wahe. Sha ndo ulala pvontsi, watapala. Ha mtiriri. Halafu mau entswa pvili, pvala ngapvo directeur mndru adjina wahe ntsi ila yahenda, yamwone bwana eli yalalala pvontsi yatapala, wende harumwa ila atelier, hau la bundjilo la mbeha hunu, ama, wanu we directeur mkomori ndo la na mwona djara yakaulewa pvala hata yalala pvontsi. Izo wallahi bo wakomori ngao zidjiri harumwa ze ntsi zinu. Mawaziri walevi madi, rawaona. Walo harumwa ezi Azali yo. Wadja harumwa ze ntsi rilio munu tsi Kenya, tsi Tanzania ba, hata Kenya, hata Ethiopie. Watsoshinda wahenda, watowa ze discours, wandru wahe ze ambassade, wakurenga, wenda warenga ze relais, wenda watowa. Wantsi wandru warufikiri undrongo kati, watsona hata dignité, watsona hata ustaarabu, mndru katswele, epvanu kweli wanu wasomo, epvanu hata mba hikima, ya hata mba ndrongo tsuka, wendji, riwadjuwao. Ikawe ngambo seri ndo vumbwe madzina, ngapvo wadjo rimwa ni AVC, warenge za mburayeri, watriye wandjie harumwa obarini ya Itsandra pvala wadwela, warenga uroha, wandro kontsoni. Yapvo ntsi ngedjo ka uhendadje? Yapvo ntsi ngedjo ka ubasa uhadje? Ni ze twabiya izo piya. Ya Rabbi. Sha apvo ngo bora rongowa pvanu enda ramba he namna iyo, ngodjo shiya wandru wadjo amba ngofanya droit de réponse, ngwadja ili hapvaha ze droit de réponse usoni mwangu zishashiza, parce que mimi tsirenge miadi, kantsina uparo fanya droit de réponse, au, mimi, ngamlindo critique, katsirongowa pvanu, ngamlindo wandru wadjibiwe, sha mi kado fanya droit de réponse. Uka haini mndru udjo unindjia, yapvo, sizamba pvanu ka mbuzi kaifanya mtsendje yo kula hasara nde mwinyiyo. Yapvo yo udjo hasara, ndo la yanidjuwa uka hamrumu. Ngamwadjuwo piya malideri yao. Ngamdjuwo piya. Yapvo mimi ye inu djo ndjia, notso ndjia ola mwenye mbuzi. Ngapvo wandru warongowa wamba ukana, karina uparo ndjie famiyi yahaho ani dami. Kwana uparo ndjie famiyi ya Bashari. Kwana uparo ndjie famiyi ya Bashari. Kwana uparo ndjie famiyi ya Bashari. Emana mwamba uka kamna undji ye famiyi yahangu ba kwadjaniruma. Ndapvo mwatunda mwahundra ukana ye famiyi yahangu, yo tsi famiyi bahi. Na apvo ngapvo ze famiyi zahanyu rizidjuwa heli za kantsi. Ridjuwa hata ze ardhwi muyenshi uka kazidja mmilikini umidjini mliyo. No wanduzanyu. Ridjuwa ukana ze ardhwi wanduzanyu wayenshi uka kazidja mmilikini. Ikao emidji muyenshi u, wadjodjuwa maudu wambe ukana ngarirengao. Yo nde heli ridjo hamba, sha karina ka udjibu wandru rambe droit de réponse. Eka mndru hamba kana, kamwishiya bo Wakomori mwambe mwishiya mndru arongowa. Bo Bashari, mi ntsina uvumbu ye famiyi yahaho, parce que hutundu uhundru ke famiyi yahangu, yo ya uzalendo, hauka, Dembeni wandru ngwandjuwao, eka, ye famiyi yahangu, wo tsi marentsi. Ndjapvo harumwa, ndjazalwa ni wapvungufu, ndjazalwa ni wanailifu, ndjazalwa ni, ndjapvo harumwa famiyi ya mafitsi. Iyo nde mana mtsodjo subuti mwavumbwa ze famiyi zahatru. Subuti. Iyo nde mana mtsodjo subuti mwavumbwa ze famiyi zahatru. Ndapvo mwatunda, mwahundra kana mwambiwa no wandru wamwambia, wamwawazisa kana, e famiyi yahe, yo djau, yo djau, yo djau, yo djau. Sha ye mimi nanda nauzisa ye famiyi yahanyu. Nambilwa kana pvala nyi omdjini muyenshi uhula pvala ula tsi ndo mwahanyu. Nadjuwa ukana pvala omdjini muyenshi omliyo hula ula tsi ndo mwahanyu. Nadjuwa ke ardhwi muyenshi uyo ya mdji. Nadjuwa kana emba nyumba wanduzaho walalao, iyo hama nde mba yona nyumba walo madjadju. Ngutsolala, mdzadze ngutsolala le fuko linu, mbaba hala, bahe mwana halala le fuko linu ne mdrumme. Mdzadze hado ishiye zifenyi ya hosoni mwe mwana ne mdrumme. Tsina udétailler pvanu, ye uwo ni mrongozi ngudjuo. Sha ntsina uparo fanya droit de réponse nambe, djau, djau, djau. No tsodo mnikani ze réponse ye namna iyo. Kapvatsi mndru uro mndru, watsike marisiza, kapvatsi mndru ushangazo mndru, kapvatsi mndru djoka upwa kui mndru, au kande helilo mikala wa uzamba, ka mndru hama ndami kapulwa kui. Au kapvanu wandru wao pia, wandru wa sirikali wao wontsi pia, wao ngaridjulanao. Ngani warambuo, ngamdjuo ze twabia zahao, iyo nde mana wandjia balbala. Pvonu lo contrôle yahao. Ngapvo wendji na wabloqué. Rangu le 14 yaheze vote zila yapvira. Tsi wabloqué. Warumia ze numéro zaho wandru washe hao. No rindjia en contact. Tsi zibloqué. Wendji wandru mamamburu wahe gouvernement ya Azumani Azali wao. Ni wadjuwao. Ya, apvo leo inu kapvatsi mndru djoka udja nishangaze, nana wo ngwadjuwa ukana, mi tsi mndru wa utsoka nishangaziwa. Mi tsi mndru wa utsoka nishangaziwa. Na pvanu nde mana, na dwelewana noka, wangazidja wamba ukana mndru kamdjuwa mndru, nge hadjo ndeya mndru. Wandru wanu ngari wadjuwao. Na apvo ngapvo watsoridjuwa, wamba uka ngwaridjuwao. Bari waisha le tsina. Bari ngwaone sura yapvo rindjia harumwa ze réseaux. Sha kwamtsuridjuwa. Kamtsuridjuwa. Wanga tsikandza niwonese ukana, watsike marisiza, na mashangazo. Ba pvanu randzi radjitoleya radja pvanu rirongowe. Yapvo ndapvo kakaridjala haurudi. Kapvatsi mndru djo ripvwa kui, kapvatsi mndru djo rishangaza, ariparisa manu ngwaridjo uzamba. Ndjamba ntsashi pvanu. Mwenyezi Mungu ngadjudjaaliya niziye pvanu hapvaha. Haku wakati wende mwindji. Ngaridjo wonana tsena insha Allahu Taala. Amfikiri ka pvanu. Ye mfumontsi, hau ye mfumbili, ngaridjo uka harumwa ye dossier yahe le gashi. Mana tsimwambiyani ukana, ze ressources zahangu pia. Ze renseignements zahangu pia. Ngamina ze documents zahusu le gashi. Ngarandzo ridje ronese namna ze contrat, ngapvo société za fantôme zafanyi zarengwa. Zironese ze ndrongoo zontsi pia. Izo ndizo wana wa Komori wandzo wadjuwe. Nde ze ndrongoo zahusu ze ndrongoo hama nda izo. Izo ndizo sontsi pia randzo ridjuwe. Pvanu zarudia, no pvanu ziliyo. Yapvo nyinyi namtsoka udjumwa, le 26 mai, le 26 mai, le 26 mai, passation, ngaridjo fanya. Ina mfanye. Yeka muhimiliya Azali hafanye passation, ngaridjo kahundra mana hindri si wa Komori. Harumwa, mndru yaruma maha mfukare, hadi yadja yaruma maha minane. Harudi ngwamumnikao maha mitsanu. Ewa Komori etwamaya wa Komori walelo niyo na Azali hindri. Kaya. Kawishiya ka mndru hauzise suala iyo ka epvanu etwamaya wa Komori walelo niyo hindri epvanu Azali hafanya. Del maarufu. Del maarufu. Namdje munu mwoneze lopitali. Na mdje hunu mdje mwoneze lopitali. Mtsimbili El Maarouf, mtsimbili El Maarouf. Eke tsamilwa. Haini siku El Maarouf, El Maarouf. Apvo nge ngarikazao pvanu. Mnyezi Mungu ngudjo rinikeza hairi, insha Allah. Yarikusudiye maesha mema ya hairi, wasiritsona yo, mana kasi sisi karitsina maesha mema ndro. Ngardo zamba ngarihundro mba hindru rili. Sha karitsina maesha mema ya kantsi kirasmi. Sha ngarihundro mba hindru rili. Mungu ngardo kushukura Mnyezi Mungu. Eka mndru hashukura Mnyezi Mungu, ndo wakati Mnyezi Mungu akohindjeza mndru. Mungu ngudjo rinika muome, ngudjo rinika biswara ndjema zahe ntsi yahatru, yarinike wandru waadilifu, yadjaaliye ntsi yahatru iroho mihononi mwe mafujari wanu kamngwapvendze, yarinikusudiye neema indji, ye gazi ivumbulwa harumwa entsi ya Komori, nele gashi livumbulwa harumwa entsi ya Komori, Mnyezi Mungu wapvenuweze haki, wa Komori wadjuwe, ze biswara zahusu ze neema inu, heli zedjo ezendao, watsike matataliano, watsike mashangaza, hauka sisi wasaya ngaridjuwao kana ngasina zeroho ngizo makini, hauka hena mna mikala wa uzamba, hena mna wandru wa hezi waritwaliyao, hau watwaliyao wandru wananyao, iyo nde namna wandru wao, wao ngwatsongo watwaliya. Kapvatsi marisiza. Donc, yapvo Mungu narinikeze hairi nasi, yarikushire maesha mema, djaaliye walo mo lopitali wahundre unono, djaaliye wandru walo harumwa taabu, walo malahoni na bwade mbi, wa Mnyezi Mungu yawazitowe kamngwapvendze, watsaho wana Mungu yawapve kamngwapvendze, watsaho wandru washe Mungu yawapve, watsaho wandru waume Mungu yawapve. Mungu yarikusudiye imani harumwa entsi yahatru, yarirengezeze muo, ye mashababi wa kweli wahe ntsi yahatru, mawatwaniya wahe ntsi yahatru, Mungu yawarengezeze roho, wawaniye ntsi, insha Allahu Taala. Ngaridjo wonana tsena kamngwapvendze, masihu mema ya hairi na baraka. Wassalamu alaikum.